عسلامة الناس الكل. الفيديو نتاع اليوم باش نحكي فيها على لو ريجيم pour prendre du poids معناتها exactement pour prendre de la masse ولا ريجيم اللي يسمى كما يقولوا لي برشا ناس. بيان ايفيدامون انا باش نعطي ماكله صحيه باش الانسان اللي باش يكسب الوزن نتاعو ماذا بيه يكون على المسك مش على الشحم. ولو حتى كان زيد شويه شحم ce n'est pas grave خاطر je connais des personnes très maigres qui ont besoin de prendre un peu de tout mais il s'agit pas de manger n'importe quoi. برشا ناس يسخايلوا الماكله نو هيلثي اللي تسمن العباد اللي انا جينيرالمون معناتها je conseille de l'éliminer. يقولوا لي سي تري سامبل اتاو ناكلوا هذاك الكل تو نسمنوا، راهو مش هذا الموضوع. انسان ضعيف ويحب يسمن ما يحبش زاده يهتك الصحه نتاعو والا يسمن على الشحم اللي نجم يظهر له في كرشو ولا في الافخاذ ولا في اليدين. سي با لو بوت، سي دو ريستي معناتها هارمونيeux d'avoir plus de muscles, d'avoir plus la santé, plus d'énergie, mais de rester tout de même healthy. Donc انا الفيديو نتاع اليوم باش نحكي على الريجيم pour prendre du poids d'une façon saine et équilibrée. N'hésitez pas à liker si vous aimez la vidéo et n'hésitez pas à la partager surtout. تعرفوا اللي انا كنت نهار الجمعه نخرج une vidéo sur un sujet qui concerne la nutrition, la santé et le bien-être. وديما d'ailleurs الافكار يجيو لي من عندكم نتوما puisque c'est vous qui me proposez des sujets et je les traite. وان شاء الله نشوفكم vendredi prochain pour une nouvelle vidéo. Comment prendre du poids. برشا ناس ضعاف que ce soit نساء ولا رجال ولا ولاد et même des enfants, des jeunes. J'ai beaucoup de parents qui m'amènent des jeunes enfants qui sont maigres pour me demander كيفاش نجم يسمن كيفاش يولي معناتها en meilleure forme. Bien évidemment انسان كي يبدا ضعيف ماهوش مرض surtout كي يبدا قوي وصحيح. اما الانسان اللي يبدا ضعيف وفاشل وما عندوش قوه وما عندوش انرجي وعنده انيمي هذاك يلزمو نصايح vraiment pour améliorer donc son régime. وحتى الانسان الضعيف واللي ماهوش مريض ويحب يسمن pourquoi pas, il a besoin d'améliorer معناتها son look, son physique. donc اليوم باش نعطي نصايح dans ce sens là. اول حاجه نساء على définition de la maigreur. شنو معناتها انا ضعيف؟ وقت اللي الIMC نتاعي معناتها لو رابور poids sur taille au carré est inférieur à 18. معناتها ناخذ الوزن نتاعي وناخذ التاي نتاعي او كاري نعمل بوا سور تي او كاري. الا كان نلقى اقل من 18 راني في حاله دونك ميغرور ضعف. الا كان ما بين 18 و 20 je suis dans la minceur. Entre 20 et 25, je suis dans le poids normal. Donc, c'est normal d'aider les personnes qui veulent prendre du poids, mais tariqa saine et d'une façon très équilibrée. علاش عادة الناس معناتها تلقاهم ضعاف؟ Il peut y avoir plusieurs raisons. Moi, je vais citer les trois principales raisons. On peut avoir une constitution génétique. يعني patrimoine génétique نتاعنا في عائلتنا الكل ضعاف donc c'est normal ما نسمنوش. Il peut y avoir ça. Il peut y avoir des cas où des gens sont malades. معناتها il y a certaines maladies qui entraînent l'amaigrissement. حتى الرجيم باش نحكي عليه يفيدهم. فما اللي عنده hyperthyroïdie دونك العكس نتاع الهيبوثيرويدي اللي هي تسمى الهيبرتيرويدي تنجم معناتها كي انسان يضعف فجئيا ويتسائل علاش لازم زاد يثبت au niveau de la thyroïde. سينو فما زاد لو سندروم دو مالابسوربسيون. ناس عندهم حساسيه في الامعاء نتاعهم دونك ما يمتصوش المواد النافعه كيما لا مالادي سيلياك ولا لا مالادي دو كرون. il y a plusieurs autres maladies ما سميتهمش مي جلوبالمون ساشي كو حاله الضعف تنجم تكون حاله سوء تغذيه. شنو هما لي بيانفي دو سو ريجيم؟ اول حاجه يلزم ان ريجيم كي اد ا ستيمولي لابيتي. معناتها يلزمنا نقويو في الشهيه خاطر برشا ناس معناتها ضعاف على خاطر ما عندهمش شهيه بالكل. دونك اون فا اسيي دو ستيمولي لابيتي. يلزمنا زاده نختاروا نوعيه نتاع ماكله اللي عندها كثافه غذائيه يعني مش ماكله فارغه. يفو ايفيتي لي كالوري فيد خاطر احنا كي ناكلوا شويه وناكلوا دي كالوري كي نابورتو ريان ماناش باش نسمنوا. باغ كونتر وقت اللي ناكلوا شويه اما النوعيه نتاع الماكله نافعه لا دنسيتي كالوريك c'est-à-dire فيهم منافع des nutriments فيهم de très bonnes choses pour le corps. Et aussi il faudrait veiller est-ce que معناتها كي نجيبوا لابور كالوريك sans augmenter le volume. خاطر ساعات يقول لك انا ضعيف ما نجمش ما عنديش القدره باش ناكل برشا دونك ما يلزمش تواكلوا برشا. يلزم تعملوا ان ابور كالوريك كوندونسي في فوليوم اليمونتير صغير.
حاجه باش نبدا بها دونك comment on essaie de stimuler l'appétit فاش نقاويو في الشهيه. il est évident que الانسان يحب يسمن يلزمنا نركزوا الحميه نتاعو على المواد اللي يحبها واللي ياكلها. اذا كان نختاروا له كل حاجه هو ما يحبهاش ça va être très difficile de l'amener à prendre du poids. donc بالانكيت اليمونتير نتاعنا نشوفوا شنو هما الحاجات اللي يميل لهم اكثر وهما نركزوا عليهم ونحسنوا فيهم. اما اذا كان هو ياكل bon هذايا il faut quand même que la personne aime aussi manger. خاطر j'ai rencontré des maigres qui ne veulent rien manger, mais il y a toujours une solution. Donc, il faut manger des aliments qui font plaisir. يعني ماذا بيه اللي ياكل حاجة بنينة وهو يميل لها طبيعيا. والنصيحة الثانية ما يلزموش يشرب الماء مع الماكلة على خاطر الماء باش ياخذ فوليوم كبير في المعدة نتاعنا دونك ما يخليناش ناكلوا كمية كبيرة. دونك éviter de boire pendant les repas. الانسان كي يحب يسمن على خاطر معناتها il faut pas occuper le volume بالماء. دونك الحاجة الثانية اللي نركزوا عليها هي إدخال المواد اللي فيهم كثافة غذائية. c'est quoi la densité calorique? c'est le nombre de calories par gramme d'aliment. Bien évidemment, il a كان نحبوا نضعفوا en général باش نختاروا الماكلة اللي فيها une densité calorique faible. اليوم بالذات باش نركز على الماكلة اللي عندها densité énergétique élevée, c'est-à-dire برشا calories, donc peu d'aliments pour pouvoir consommer le maximum. Donc, qu'est-ce qui fait que la densité calorique, la densité énergétique d'un aliment varie? Enfin, des facteurs يدخلوا فيها. قد ما فما ماء وفما الياف في الاليمون قد ما التونور والدنسيتي انرجيتيك تكون واطيه. مثلا ناخذ لو كان تاع الطماطم ونتاع الفاقوس والبسباس فيهم برشا الياف فيهم شويه كالوري دونك عندهم دنسيتي انرجيتيك فابل مش هما اللي باش نركزوا عليهم في الريجيم هذايا بل بالعكس باش نختاروا الماكله اللي فيها ان تو اون تونور en graisse et en sucre élevé. Bien sûr باش نختار les bonnes graisses et les bons sucres, rassurez-vous. وهكاك la densité énergétique de ces aliments تكون عاليه. un exemple مثلا كي باش ناكل انا كعبه غله كي باش نعصرها ونشربها مش كيف خاطر dans un jus de fruits on peut presser plusieurs aliments donc ce qui fait que j'ai une densité énergétique plus élevée كي نشرب كاس jus كي خير ملي ناكل تفاحه ولا بودانه ونقشرها وناكلها ونغوضها بشويه. donc un jus de fruits est plus riche, il a une densité énergétique plus forte que le fruit lui-même. كيف لازمنا نختاروا les fruits déshydratés كما قلت معناتها plus il y a une teneur en eau élevée et de fibres plus la densité est faible وحنا نلوجوا في العكس دونك باش نختاروا les fruits déshydratés دونك معناتها شايحين ما فيهمش برشا ماء دونك فما concentration plus de sucre et de nutriments. أحسن exemple عندنا هي الدقلة donc les dates sont très recommandées et les raisins secs الزبيب نجموا ندخلوه خاطر فيه une teneur élevée donc une densité énergétique élevée وفي كميات صغيرة مثلا on peut en manger plusieurs من غير ما نوصلوا لحاسة الشبع ولا نقلقوا من الماكلة. Femme à la pomme de terre qui est très riche aussi, elle a une densité énergétique très élevée, elle est bourrée de sucre. Femme les barres de céréales, on peut manger très peu des petites barres mais qui sont très très riches en sucre et en nutriments. كيف باش ناكلوا الفرomage ولا الحليب نختاروا بلوتو لو فرomage gras لو لي انتي ما نمشيوش للي كريمي اللي هو ناقص مواد دسمه وحنا العكس معناتها في الحاله هذه نلوجوا باش ناكلوا الماكله اللي تجيب لنا اكثر فوائد واكثر انرجي et surtout معناتها nous permet de prendre du poids sur des petites quantités. وفما bien évidemment الزيت والزبده لازمنا ندخلوهم في الترتيب نتاعنا وحتى في لي بلا بريباري ميم معناتها افخوا. Alors فما حاجه ثالثه باش نركز عليها واللي انا ديجا قلتها كيفاش on concentre les calories dans un petit volume. Je n'articule quelques astuces pour pouvoir donc augmenter l'apport calorique sous un faible volume. Donc il a كان نزيدوا الزبده ولا الزيت في الماكله نتاعنا c'est sûr la facture calorique باش تطلع بسرعه. Donc on peut rajouter le beurre ou l'huile, les soupes معناتها كي باش ناكلوا دي سوب ولا خضره نزيدوها زبده ولا نزيدوها زيت, les féculents معناتها tout ce qui est pâtes et riz, c'est très facile aussi de rajouter du beurre dans ce genre de préparation. On peut aussi servir des sauces avec les viandes معناتها الا كان باش تاخذ اللحم في كنت تاخذوا ستيك غريي شايح tu fais plutôt une sauce grasse ou une sauce au poivre, une sauce à la crème qui peut accompagner donc le poulet, le poisson, les viandes. Donc ça vous permet d'avoir plus de calories dans le même volume. On peut aussi ajouter du fromage, في كل شيء, في السلايد,
في البات في الخضره معناتها الخضره اللي انا مش باش نحيها بور بروندر دو بوا كي نحبوا نعطيوها اون فالور اجوتي اون تيرم دو كالوري نزيدوها لي فروماج تيل كو لي ليغوم غراتيني باغ اكزومبل زيد اجوتي ان جون دوف او كالكو بريباراسيون فما برشا حاجات نجم نزيدهم اصفر العظمه باش تقوي في التونور كالوريك الوغ كو سي لو ميم فوليوم معناتها انسان بشكل صحفه برودو ولا صحفه شوربه ولا اي حاجه لو فوليوم ريسترا لو ميم مي la densité énergétique تكثر على خاطر فما حطينا plusieurs ingrédients donc le beurre, l'huile, le fromage, les jaunes d'œufs peuvent servir à augmenter cette ration calorique kif pour les desserts il est souhaitable de rajouter du miel donc نزيدو العسل في الديسير باش le dessert هو بيدو معناتها ça peut être n'importe quel dessert qu'on va consommer mais vu qu'on va rajouter du miel باش نطلعوا في الدنسيتي كالوريك من غير ما ناكلوا اكثر نصيحة هامة من بين النصايح انه انا نحب الانسان اللي باش يستعمل الخضرة والغلة اللي هما عادة ما همش معناتها ils sont pas destinés pour la prise de masse خاطر ils sont essentiels au corps اما بربي ناكلوهم في اخر الماكلة علاش خاطر اللي كان باش نبداو بالخضرة ولا بالبرودو ولا بالسلطة ما باش تبقى لنا بقعة للماكلة الاخرى دونك نوفيو الماكلة par des légumes ou par des fruits et surtout sous forme de soupe ou de compote. علاش كيما فسرت لي جو وقت اللي تاخذ كومبوت دو فروي تنجم تاكل اكثر من اللي تاكل الغله خاطر الغله فيها الالياف وفيها الماء وباش تطلب مخزن ووقت تنجم تشبع alors que كي طيبها وتاكلها معناتها tu peux en manger معناتها beaucoup plus ou et surtout en fin de repas كيما حكيت هما ils sont pas très élevés en calories mais ils sont nécessaires à la santé donc ناخذهم في اخر الماكله باش نكملوا بيهم لو repas. Faire des collations كيف زاد ننصح بالانسان يحب يعمل بريز دو بوا ياكل برشا مرات في النهار يعني ما يقعدش من الفطور للعشاء والا يفطر مخر برشا وما يتعشاش bien évidemment il faudra assurer des repas répétés de préférence chaque 3 heures على خاطر الماكله كل 3 سوايع elle stimule l'insuline و l'insuline est une hormone anabolisante donc باش تساعدنا برشا على prise de poids والنصايح هذوما نعطي فيهم بالماكله الصحيه باش ماذا بيه اللي باش يسمن مش باش يسمن شحم في الكرش برك نحبوا يسمن harmonieusement alors فما حاجه اللي انا ننصح بها برشا c'est le recours aux compléments nutritionnels انا باش نحكي توا على ان برودوي اسمه لو gainer. Le gainer شنو هو؟ c'est un complément alimentaire nutritionnel aux vertus anabolisantes donc يعاون pour la prise de poids ou la prise de masse ننصحوا بيه entre 2 et 3 fois par jour en plus de l'alimentation العادية. Il se présente sous une forme de poudre donc très facile à l'emploi. Il va booster l'apport énergétique du corps donc يعاوننا برشا surtout qu'il est composé d'excellents produits فيه les lipides, les protéines et les glucides. Bien sûr, فما نجم نختاروا un gainer معناتها qui apporte des glucides de haute qualité وفيه bien sûr différents nutriments. Alors علاش معناتها خديناه خاطر عنده une action anabolisante, il stimule la prise de poids, il va apporter des calories en plus de celles qui sont apportées par le repas ou il va combler les carences ما ننساوش les الناس اللي فاقدين الوزن souvent عندهم énormément de carences. Donc pour grossir et pour prendre de la masse هو الكلمة الصح خاطر on cherche pas à faire de la graisse, on cherche à faire un apport musculaire avec une alimentation saine. Donc éviter les calories vides. راهو اللي يسمن على الحاجات الفارغة اللي فيهم السكر والمواد الاصطناعية راهو باش يعمل الشحم ماهوش باش يعمل المسكل دونك مش هذاك المطلوب. الشحم عند الضعيف وعند السمين مضر للصحة. Donc éviter les calories vides. Donc il faut éviter les régimes anarchiques اللي ناكلوا على خاطر انا ما نسمنش دونك عندي الحق باش ناكل لي سكريات à longueur de journée, les fast food, les frites, les chips, les aliments industriels, ce n'est pas du tout ce qu'on préconise. وما تنساش اللي هذوما يؤديو الى معناتها تكوين الشحوم surtout au niveau du ventre. معناتها نجم يكون ضعيف برشا وكرشو سمينه. La personne نحكيها ونو زاد au sport intensif معناتها تمشيش تسخايل اللي quand tu vas faire beaucoup de sport tu vas développer ta masse musculaire راهو إلا كان لو ريجيم ما يتبعش ولا ما يكونش فيه المواد المغذية الكل vous risquez de faire une fonte musculaire donc non au sport intensif s'ils ne sont pas accompagnés de régimes adaptés. Et
troisième non, c'est non à l'eau. ماذا بينا ما نشربوش مع الماكله على خاطر elle occupe un gros volume وتقص عشيه ما تخليش الناس تكمل mais plutôt boire entre les repas. مع العلم وانه au lieu de boire de l'eau tout court pour une personne qui veut grossir, je lui conseille de boire des jus de fruits naturels, des smoothies, des choses معناتها des laits de poule, حاجات des protéines aussi معناتها de la whey à boire. علاش؟ على خاطر au lieu de boire un liquide pur et simple, il vaut mieux boire un liquide qui nous apporte un apport calorique en plus.